Патвар та ҫӳллӗ юман йывӑҫҫисем вырӑнне нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене Миттов урамӗнчи Дубрава парк ҫӗнӗ микрорайон тума пуҫлани пӑшӑрхантарать. Нумаях пулмасть кунта вӑхӑтлӑх ҫул сарма пуҫланӑ. Халӗ тавралӑха тӗпчес ӗҫ пырать. Строительство хыҫҫӑн вӑрман лаптӑкӗнчен мӗн юлӗ? Ҫак ыйту пире те кӑсӑклантарчӗ. Михаил Маркеловӑн ачалӑхӗ Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче иртнӗ. Вӑл ку вӑрманта чупса выляса ӳснӗ. Халӗ те кунта уҫӑлса ҫӳреме, канма килет. Вӑрман вырӑнӗнче ҫӗнӗ микрорайон ҫӗклеме палӑртнине пӗлсен ыттисемпе пӗрлех пӑшӑрханма пуҫланӑ. Ку ҫывӑх вырӑнта вырнаҫнӑ пӗртен-пӗр кану вырӑнӗ пулнӑ-ҫке-ха. Халӗ вӑрманта инженери тӗпчевӗсене ирттерме вӑхӑтлӑх ҫул тума пуҫланӑ. Дубрава парк ҫӗнӗ микрорайонта пурӗ 19 нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Кунта спортпа кану лапамӗсем те пулӗҫ. Вӑрманта юхса выртакан юхан шыва вара хӑтлӑлатма йышӑннӑ. Чӑваш Республикинчи ипотека корпорацийӗн тӗп директорӗн канашлуҫи Юрий Тульчев каланӑ тӑрӑх, проекта хатӗрленӗ чухне пур япалана та шута илӗҫ. Йывӑҫсене ытлашши тӗкӗнмӗҫ, сыхласа хӑварӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Макаров.